Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibi e saludo fraternal di bosnan ruman y cu e paz di Señor sea cu nos tur. Awe dentrando den nos les number dos di cuartal number tres, cu ta papiando di Restaurando Dominio, mediante versiculo di Genesis capitulo un versiculo bintiseis, cu ta bisa, Y e ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende den nos imagen, conforme nos semehansa, laga nan tin dominio riba e piscanan di laman, riba e paranan di shelu y riba e bestianan, riba henter e tera y riba tur criatura cu ta lastra riba e tera. Cu e versiculo aki a keda expone e claridad di e origen di e rasa humano. Dios a crea hende conforme su propio imagen, tanto den su semehansa exterior como su como cu den su caracter. E imagen aki ta haci mas evidente den terminonan di su naturalesa spiritual, cual ta den armonia cu e boluntad di Dios. Pues no tin fundeshi algun pa suposicion ku hende a yega di eksistí mediante un proseso lento di evolushon for di formanan di bida mas abou ku ta di animal o di vegetal. E hende a bira un ser humano dotá ku un eskoho liber kual ta un personalidat outokonsiente. Génesis kapítulo dos versíkulo shete. E naturalesa aki ta reflehá e santidat divino di su Kreador te ora ku piká a destruí e semehansa divino. Solamente mediante Kristu, kende ta e resplandor dje gloria di Dios i e representashon eksakto di Dios su naturalesa, Hende su naturalesa lo por bolbe wòrdu transformá na e imágen di Dios un bia mas, di akuerdo ku Kolosense kapítulo tres versíkulo dies i diesun, pero tambe Efesionan kuater versíkulo binti kuater. Dios a koloká Adam komo su representante riba e òrdennan di sernan inferior, pero ku e kapasidat pa stima i sirbi ser humano. Esaki ta di akuerdo ku Salmo kapítulo ocho versíkulonan seis te ku ocho. Hende tin e tarea pa reflehá e imágen di Dios den e forma ku e ta interaktuá ku otronan i e manera ku e ta kuida Dios su kreashon. E dominio ku Dios a duna na ser humano ta sugerí propiedat, poder, kontròl i ta impliká un mayordomia, es desir un kuido i responsabilidat riba tur kos konfiá na dje. Anto e dominio aki mester wòrdu mirá den e konteksto ku e hende mes, es desir e lugá, Ku nos ta okupá den e órden universo. Hende ta e korona di Dios, su kreashon, i nos ta ribi tur animal pero bou di sumishon di Dios. Es desir, e órden di universo ta Dios, angelnan, ser humano i reino di e animal. Esaki ta di akuerdo ku Salmo kapítulo ocho. Kaida den piká a pone nos a pèrdè nos imágen original di Dios. Pero tera tambe a bin kai bou di kontròl di Diabel, di akuerdo ku Segundo Korintio kapítulo kuater versíkulo kuater. E dominio riba e tera ku Dios originalmente a duna Adam mediante sumishon na tentashon a keda usurpá, es desir, kitá pa Satanas. Pero Cristo, pa medio di su sacrificio na cruz, a paga e castigo di nos pica. P'asina e redimi hende, anto e recobra tur e derecho cu Adam a perde riba e dominio cu e tabata tin riba e piscanan di laman, riba e paranan di cielo, riba e bestianan, riba tur criatura cu ta lastra riba e tera, Pero tambe riba e tera, henter e tera, e dominio ei Cristo a tuma bek. Cristo mediante su plan, mediante Dios su plan di redencion, I na su debido tempu lo restorá Dios su kreashon kompleto. Dios tabata ke pa Adam resa hende tambe haña felisidat di nan okupashon dor di kuida dje kosnan ku Dios a krea i ku Adam su nesesidat lo keda suplí dor di e frutanan dje palunan ku tabata tin den e hòfi di Edén. Adam a keda koroná komo rei di Edén i na dje Dios a duna e derecho pa tin dominio riba tur kos, tur e kosnan bibu ku Dios a krea. Nos ta mira ku Dios a duna Adam mannan pa e por traha, asina tambe mente i kurason pa e por meditá. Adam lo mester a keda probá pa mira si e lo keda obediente manera e angelnan leal òf desobediente. Adam lo a keda instruí pa medio di Dios komo su kultivo i su edifisio, di moda ku su mente i pensamentunan lo tabata manera di Dios i su karakter lo ta moldeá di akuerdo ku e karakter di Dios. Pues, nos hende ta kreá pa e gloria di Dios, pa dun'é onor i alabansa pa lokual el a hasi pa henter humanidat. Anto mediante su gran amor, Kristu a libra nos di piká pa medio di su morto na krus. El a laba nos pikánan ku su sanger pa garantisá nos un lugá den su Reino. I a hasi nos saserdotenan pa nos por mustra otronan e amor di Dios pa henter humanidat. Dunando onor, alabansa i gloria na Dios, esaki lo hiba humanidat na un estado di felisidat, grasia i bida eterno serka Dios ora Hesus bin pa redimí tur esnan ku ta fiel na dje. Mediante e flornan ku a marchitá i e kaida dje blachinan di palu, Adam i Eva a mira e promé señalnan di dekadensia. E duro realidat ku tur kos mester muri a ser presentá bibu dilanti nan mente. Esaki a impliká tambe ku nan derecho i di responsabilidat, poder, kontrol i outoridat, esta dominio den su totalidat, pa goberná benevolentemente riba e tera i e sobrá kriaturanan na fabor di nan Kreador, a keda gará, hòrtá, pa Satanas pa motibu di nan desobedensia. Tur kos kreá den nan perfekshon original tabata un ekspreshon dje pensamentu di Dios, espesialmente e naturalesa ku tabata yená ku e konosementu i instrukshon di Dios. Dios su sabiduria tabata papia na nan wowonan, e tabata wòrdu risibí den nan kurason, pues pa medio dje obranan di Dios, Adam i Eva tabata pone nan mes den komunion ku Dios. Pero, tan pronto ku e pareha santu aki a transgredí e leinan dje Altísimo, e brio i e resplandor dje rostro divino a apartá su mes for dje fas di e naturalesa. Tera a haña su mes aktualmente desfigurá i profaná dor di piká. Apesar, òf no mihor bisa aunke, den su estado marchitá, naturalesa te ainda ta papia di su Kreador. Anto aunke e Propietario dje universo a krea Adam riku den tur loke el a proveé na dje, Dios no tabata ke pa e pareha santu aki biba den inaktividat, es desir, flohera sin hasi nada. Apenas ku Dios a krea Adam, El a dun'é trabou tambe. E mester haña un empleo i felisidat den kultivá e kosnan ku Dios a krea, di akuerdo ku Génesis kapítulo dos versíkulo diesinku. I komo respuesta pa e trabou ku Adam a hasi i e nesesidatnan, tera tabata duna Adam di su abundansia, supliendo su nesesidatnan mediante frutanan dje hòfi di Edén. Pero ora ku Adam i Eva a desobedesé Dios, nan a keda lucha ku e simia ku Satanas a sembra i mester a gana nan pan ku sodó di nan frenta. Anto ta for di e momentu ei nan a pèrdè nan mayordomia pa kuida i stima Dios su kreashon, e tera a keda maldishoná i tabata ku trabou duru. Nan lo mester a kome yerba di sabana te ora ku nan bolbe na tera, esta na stòf, di akuerdo ku Génesis kapítulo kapítulo tres, versíkulonan diesshete te ku diesnuebe. Anke kompañá pa ansiedat, kansansio i doló, e trabou duru tabata un fuente di felisidat i desaroyo. E tabata un protekshon kontra e tentashon i e menasanan di Satanas. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra disiplina laboral ta kaba ku komplasensia propio i ta fomentá dedikashon i konstansia, puresa i firmesa. Pa yega na forma parti dje plan grandi di Dios tin pa restourá Humanidat, pa restorá humanidat di e kaida di piká. E dominio pa goberná benevolentemente tin di haber ku mayordomia, esta pa kuida i stima loke Dios a krea. Pero esei tambe tabata tin su límite. Dios a pone límite tambe na esei, pasobra el a buta Ku dor di kome for dje palu di konosementu di bon i malu, Adam i Eva a traspasá e límitenan relashoná ku nan dominio, esta nan responsabilidat ku nan ta tin, nan poder, nan kontròl i nan outoridat ku Dios mes a duna nan legítimamente pa ehersé riba su kreashon. Esaki nos por resa den Génesis kapítulo un, versíkulo 28. Pero tambe capítulo dos versículonan dieseis i diesshete. Dios a someté Su creacion na banidad, pero pa libr'é for di su sclavitud na corupcion pa drenta den e libertad glorioso di Su yunan. Henter e creacion di Dios ta keha i ta sufri di dolónan di parto mescos cu nos tambe. Ta keha den nos mes, sperando ku gran antisipashon riba nos adopshon komo yu, e redenshon di nos kurpa. Nos por lesa esaki den Romano kapítulo ocho, versíkulonan 20 te ku 23. Satanas a grab e dominio aki for di Adam i el a kombertié den un dominashon. Kaminda e tabata hasiendo su mes komo prens i dios di e mundu aki, di akuerdo ku Juan kapítulo 12, versíkulo 31, pero tambe Segundo Korintio kapítulo 4, versíkulo 4. Ora ku hende kai pa kousa di nan mes transgreshon, Dios no a kambia ni a abolí su lei, sino el a establesé un sistema di redenshon pa hasi humanidat bolbe na obedensia. Dios a duna humanidat e promesa di un Salbador. Mediante sakrifisionan ritual, Dios tabata dirigí nan pensamentu na e morto binidero di Kristu komo e sakrifisio supremo. Pero nos tin ku yama grasia na Dios, grasia na Kristu, ku nos dominio original no a bai pèrdí kompletamente. Mediante kapasitashon di su Santu Spiritu, nos personalmente por tin dominio propio pa nos por mantené nos mes denter di e límitenan di nos responsabilidat komo mayordomonan fiel. Nos por resa esaki ku nos ta hañ'é den Galationan 5, versíkulonan 22 i 23. Dios a prepará un lugá pa biba pa e hende ku e a krea i a dun'é e hòfi di Edén komo su hogar i a enkomend'é pa kultiv'é i pa kuid'é. Adam mester a usa su fakultatnan físiko i mental pa konservá e hòfi den mesun estado perfekto ku Dios a entreg'é. E trabou físiko di kuida e hòfi no tabata tin e propósito di ta un maldishon di Dios, sino e ta un karasterístika deleitoso dje tera nobo. Nos por esei den Isaías kapítulo seis sinku, versíkulonan bintiun te ku bintitres. E limitashon dje libertat di Adam di no kome dje palu di konosementu di bon i malu tabata hopi presiso, hopi bon delineá, i ku su presensia den hòfi, es desir, Adam su presensia den hòfi, esei tabata indiká ku Adam tabata un ser moral liber. Adam por a obedesé òf e por a desobedesé e órden eksplísito di Dios di no kome di su fruta. Dios solamente a buta e palu ei komo un opheto di prueba di lealtat i obedensia. Adam komo un ser moral liber tabata tin e lei skibí den su konsenshi, den su kurason. Dios a stablesé un prohibishon simplemente pa aklará e prinsipionan di su lei. Komo Dios, komo e berdadero Doño di tur kos, asta dje esnan konfiá na Adam i hende, tin e derecho di reservá kualke parti di su kreashon pa su mes. Pero esaki no tabata e kaso, pasobra Adam por hasi uso libremente di tur loke ku e tabata tin den hòfi, mata, animal, asta inkluso henter un gran porshon dje tera, eksepto e palu pa mustra su lealtat na Dios. Nos tambe tin e mesun privilegio ei. Pero mi ta bisa si, tur hende ku no tin e konosementu di Dios mediante aseptashon dje revelashon ku Dios a hasi di su mes den Kristu, lo obtené solamente un konosementu imperfekto di dje den naturalesa. Un konosementu asina di Dios den naturalesa no por duna konseptonan elevá di Dios i tampoko ta koloká henter e ser den konformidat ku e boluntat divino, sino e ta kombertí e hende den un idólatra. Romano kapítulo un, versíkulo un te ku bintisinku ta duna nos di konosé esei. Hesukristu a bin pa restorá nos di loke nos a pèrdè, i basá riba loke Hesus a hasi pa nos, Dios tambe ta yama i ta empoderá nos komo su iglesia pa yuda den restorashon di otronan mediante empatia, mediante rèspèt, Anto mediante ministracion na necesidad di otronan. Tur esakinan nos tin cu haci den anticipacion dje restauracion final ora cu Jesucristo na su regreso trece sanacion, haci tur cos di nobo i restora nos na su imagen original. E mihor remedi pa iglesia no ta di predica i tampoco di sermonia. Sino di plania trabou misionero pa tur su miembronan. E tarea na cual Dios ta yama nos no ta rekerí rikesa. E no ta rekerí cu bo tin mester tin un posicion social alto y tampoco un gran capacidad. E ta rekerí solamente un spiritu bondadoso y abnegá y firmesa den propósito. Evangelisashon ta yena tur esnan ku ta desalentá ku aliento. E ta hasi e débil bira fuerte, e ta hasi e ignorante inteligente i e ta prepará nan tur pa presentá e bèrdat manera e ta den Kristu. Nan lo enkontrá un ouksilio infalible den Kristu, kende a primintí di salba tur esnan ku bin serka dje. Nos esfera di influensia, nos kapasidatnan, nos oportunidatnan, nos akisesashonnan por parse limitá. Basta nos habri nos kurason i duna nos motibu pa nos bendito speransa den Kristu, i anto e ora ei nos ta aliviá otronan di nan nesesidat. Nos lo mustra nan un mihó forma di biba i asina yuda nan restorá dominio den nan bida. Kòrda tambe ku Dios a yama nos pa nos ta un lus i un fuente di sanashon, speransa i pa ta testigunan na mundu di nos Dios i Salbador, kende ta nos fortalesa, di akuerdo ku Filipensenan kapítulo kuater versíkulo diestres. E poder i abilidatnan ku nos ta risibí estando den union ku Kristu ta sufisiente pa hasi kualkier kos ku nos por imaginá. Pasobra na medida ku nos ta lucha pa nos fe, nos lo enfrentá problemanan, nos lo enfrentá preshon, nos lo enfrentá pruebanan. Pero nos lo enfrentá tur e desafionan ku ta surgi ora nos komprometé nos pa hasi Dios su boluntat i ora nos habri nos kasnan pa duna, ora nos habri nos kasnan pa asina e divino e divino prinsipionan di bida por ta den nos hogar, e ora ei nos lo duna alivio tambe na otronan i nos lo fungi komo kanalnan pa esnan ku for di nan paden ta kore riunan di awa bibu i pa esnan ku ta brota un koriente di forsa bibu. E ta p'esei mi ta terminá ku esaki ku un súplika kariñosamente, tur e lokualnan ku mi kabe bisi, nos por lesa nan i ta bon, mi ta rekomendá tambe pa nos por lesa Deuteronomio kapítulo diesinku, versíkulonan shete te ku diesdos, Lukas kapítulo dieskuater, versíkulo diesdos te ku te ku dieskuater, Promé Pedro kapítulo tres, versíkulo diesinku, Santiago kapítulo un, versíkulo bintishete, Isaías 58, versíkulo shete, anto Segundo Tesalosense kapítulo tres, versíkulo dies. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios.